Hello, Mising appíng kumpasudung, ngolu supak gípídung, so Guwahati so Disma sopé. Nolu kalulang sé ngolu supak gídung, gínggelam supak gayébong. Ítko kangkanné je, kapé kangkanné je, dém bulum lum nikai be, kalulang. Supak gal gídung. Kato kangkano da gate sé ko botta bonta bona indam tuji sé kato. Télé kangko hulu gílen ko. Sé supak gate so photo mari sidu. Kato, sina auto mari bilung. Gate sé kangkano dak, aru aipé nara dak nampi dak jega sé supak garung sé kato, sé ara sop garung. Sé kekon sé sémpé sari square sé asidung, kekon kesaga. Oke sé tani kelok photo katok sé soit né tani kedar dok photo ké langgabla bulu mangaptung. Ka sidé dé lok tani mane soit tani. Sé bulu soido. Supak ngolu ajjoko upor to gísapé émna gíludung. Kato dé.